Lun pegahnya masalah minta jodoh. Menyebutoi hai bangka yang lun menyesalah hai bang dolah lun bene po. Minta jodoh ulun waherakan. Nyekun nabi nagu bagi put boh macam. Wajib patih tanya wareh urang agam. Bek salah pilih abih penglam ke ule mumang. Butoi hana salah, butoi hana salah, butoi cupo nabun ngan kapia. Yang pertama urang tumbon mearian-arian. Yang kedua urang kaya ramedum krit. Teman ke leboh gute mulit ulit. Teman ke pet urang pijut mahapit-hapit. Salahana butoi, salahana butoi, salah-salah abang dolah ngan bangka oi. Yang pertama nyan agama tak perhati. Sinya darah hana galak sok leweli. Bajai ketat silewa arat silop tinggi. Yang menjungkat wahai sahabat deboh giri. Nyan agama hasyadara tat perle. Sinya darah yang dijaji tok ule. Hana galak lika-lika di kekede. Jih mantang na hasyadara sifut male. Yukalan sinya darah yang taat ke ilahi. Di GP hana lale kalan TV. Yang kedua keturunan wahai abi. Geyu kalan sifat ayah dengan ummi. Kadang dia cukup megah bapeng judi. Kadang dima upan kegam tiap hari. Menyegan keturunan tanyo hana gob benci. Hudimlah masyarakat dihormati. Teman keleh kamu tente baju tari. O panjang ke yang bi o mirah bibi. Lain urang, lain inang, lain tari. Na yang laga putih muka hitam gaki. Kan tari dengan budak, kan laga dengan Kelly. Tapi yang geyu mita yang alami. Nyatanya perumah laga, data jahana gengsi. Data melika-lika, aruh tapuwa kembali. Yang alami bata mita cukup adep. Lagi tanya minta putih sayup. Sebab jina kana budak syid dengan ut. Muka hitam jipu putih berlagi palut. Teman kepet harta bacun wahai rakan. Bena patih wahai polim nyan adranyan. Sabah ane mantang taduk ngan mak tuan. Dak tablosi wahai akhi uro megang. Kepet getanyo kaya tapi susah pikiran. Walaupun hana kaya hodim senang. Kepe adalah kebe tak kawan-kawan. Tanyo payah ihlam mak megang. Harta benda hasyadara bandum tinggai. Hana tabah hana tak salam kuburan. Yang nataba apapun sikra ijagafan. Baje sutra lewa pasya bandum tinggai. Nyan put bohnya waherakan hadis Nabi. Betapa teh dunggu tanya muda-mudi. Mekawin gom kawin tanya wahai akhi. Leh mekawin mebancut pihana arti.